Streaming strike ya? Ini Mas Bro ini kalau mau lihat ikan penambah libido, menaikkan libido dan semangat apa ini? Semangat gitu-gitu. Ini khusus untuk suami istri ya. Jadi ikan ini namanya di sini ikan lagi sana ye. Ikan opang-opang. Gangguan jaringan agak. Nah, ikan ini bisa meningkatkan stamina. Ya, stamina khususnya kepada ibu-ibu, bapak-bapak yang sudah berkeluarga. Nah, ikan ini cocok dikonsumsi. Ya, bisa dimasak, airnya diminum. Ya, ini sangat berminyak ikan kayak gini. Oke, assalamualaikum.